สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับทั้งที่อยู่ในห้องนี้และที่ล็อกอินจากออนไลน์นะครับวันนี้ผมการแถลงข่าวมีเรื่องเดียวนะครับคือขอมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการบรรยายสรุปเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งเป็นการบรรยายสรุปซึ่งนำโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับให้แก่คณะทูตต่างประเทศและผู้แทนองค์การระหว่างประเทศประจำประเทศไทยนะครับวัตถุประสงค์ของการบรรยายสรุปแก่คณะทูตก็เป็นกิจกรรมที่กระทรวงทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้กระทรวงก็ได้เชิญผู้แทนองค์การระหว่างประเทศที่มีสำนักงานในประเทศไทยมาฟังด้วยนะครับเพราะว่ามีมิติของการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศของฝ่ายกัมพูชาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับวัตถุประสงค์หลักก็เพื่อชี้แจงการดำเนินการและก็ท่าทีของไทยนะครับต่อสถานการณ์ดังกล่าวรวมถึงพัฒนาการที่สำคัญโดยเฉพาะหลังจากที่กัมพูชาเปิดฉากโจมตีวันแรกเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 และการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในการประชุมสมัยพิเศษที่ปุตราจายานะครับประเทศมาเลเซียเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมซึ่งหลังจากนั้นก็ยังพบการละเมิดข้อตกลงของฝ่ายกัมพูชาหลายครั้งนะครับในพื้นที่ของไทยขณะเดียวกันกัมพูชายังได้ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศโดยเฉพาะยิ่งกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและอนุสัญญาอีกหลายฉบับนะครับในวันนี้เนี่ยก็มีผู้เข้าร่วมหลากหลายนะครับมีเริ่มต้นการบรรยายก็มีท่านรัฐมนตรีมาริสเป็นผู้กล่าวเปิดนะครับตามด้วยการบรรยายของท่านอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกและอธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศนะครับมีผู้เข้าร่วมรับฟังเนี่ยเป็นประกอบด้วยเอกอัครราชทูตหรือผู้แทนจาก 74 ประเทศมีองค์กร1องค์กรคือ EU นะครับและมีผู้แทนจากองค์การระหว่างประเทศอีก16องค์การระหว่างประเทศนะครับจำนวนทั้งหมดที่เข้ามาฟังบรีฟฟิ้งคือ121ท่านนะครับเริ่มต้นเลยเนี่ยท่านรัฐมนตรีมาริสเนี่ยก็ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการบรรยายวันนี้ว่ามาจัดขึ้นเพื่อชี้แจงให้ประชาคมโลกได้ทราบความจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมทั้งชี้แจงท่าทีไทยเกี่ยวกับการประชุมสมัยพิเศษที่ปุตราจายาเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ซึ่งนำมาสู่ข้อตกลงการหยุดยิงและการปฏิบัติตามโดยย้ำว่าความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาเป็นสิ่งที่ไทยไม่ได้ต้องการนะครับแต่เป็นที่น่าเสียดายที่กัมพูชาเป็นผู้เริ่มต้นความขัดแย้งนี้ก่อนนะครับหลังจากที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวเกริ่นแล้วนะครับท่านอธิบดีปิยภักดิ์ศรีเจริญอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกได้ให้ภาพรวมลำดับเหตุการณ์สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่ก่อนเหตุการณ์ปะทะกันครั้งแรกเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาเรื่อยมาจนถึงวันนี้ถึงปัจจุบันนะครับและต่อไปจนถึงอนาคตที่จะมีการไปจัดการประชุม GBC และก็ JBC ในเร็วๆนี้นะครับรวมทั้งได้ชี้แจงจุดยืนชี้แจงท่าทีของไทยในการดำเนินการเพื่อลดความตึงเครียดและคลี่คลายสถานการณ์โดยสันตินะครับจากนั้น ท่านอธิบดีพินสุดาชัยนามอธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการละเมิดอนุสัญญาระหว่างประเทศและกฎหมายสิทธิมนุษยชนและมนุษยธรรมระหว่างประเทศรวมถึงการบิดเบือนข้อมูลของกัมพูชาในเวทีระหว่างประเทศตลอดจนการดำเนินการชี้แจงนำเสนอข้อเท็จจริงและการประท้วงของไทยต่อกรณีข้างต้นในเวทีพหุภาคีต่างๆนะครับโดยรวมแล้วประเด็นจากการบรรยายสรุปผมขอสรุปออกมาเป็น9ประเด็น9หัวข้อดังนี้นะครับ1นะครับประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความรับผิดชอบต่อประชาคมระหว่างประเทศเรายึดมั่นในสันติภาพกฎหมายระหว่างประเทศหลักการสากลต่างๆและมุ่งมั่นที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับกัมพูชาในฐานะเพื่อนบ้านที่ดีแต่เป็นที่น่าเสียดายว่าความมุ่งหวังดังกล่าวไม่ได้รับการตอบสนองที่ดีจากกัมพูชาโดยตั้งแต่ช่วงต้นปีนี้ฝ่ายกัมพูชาดำเนินการยั่วยุไทยหลายครั้งอีกทั้งยังเป็นฝ่ายเปิดฉากโจมตีไทยและละเมิดพันธกรณีระหว่างประเทศในหลายๆกรณีนะครับข้อ2นะครับฝ่ายไทยมีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่บ่งชี้ว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มต้นโจมตีไทยก่อนและโจมตีอย่างไม่เลือกเป้าหมาย
ย้ำคำว่าไม่เลือกเป้าหมายด้วยนะครับส่งผลให้สถานที่พลเรือนไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันร้านสะดวกซื้อโรงพยาบาลโรงเรียนได้รับความเสียหายอีกทั้งยังทำให้พลเรือนรวมถึงเด็กที่ต้องเด็กที่บริสุทธิ์เนี่ยต้องเสียชีวิตและบาดเจ็บและชาวบ้านนับแสนคนต้องอพยพไปอยู่ในสถานที่พักพิงชั่วคราวซึ่งสิ่งเหล่านี้คณะทูตผู้ช่วยทูตทหารที่ได้ลงไปในพื้นที่เมื่อวันที่1 สิงหาคมรวมถึงสื่อมวลชนก็ได้เห็นด้วยตาตนเองนะครับข้อ3การตอบโต้ไทยทุกครั้งเป็นการใช้สิทธิ์ในการป้องกันตนเองโดยชอบธรรมนะครับตามมาตรา 51 ของกฎบัตรสหประชาชาติเพื่อปกป้องอธิปไตยบูรณภาพแห่งดินแดนและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนอกจากนี้การปฏิบัติการทหารของไทยผ่านการไตร่ตรองมาดีแล้วมีการตอบโต้อย่างได้สัดส่วนตั้งอยู่บนพื้นฐานของหลักกฎหมายระหว่างประเทศที่สำคัญเรามุ่งเป้าไปที่เป้าหมายของทหารกัมพูชาเท่านั้นจึงไม่ถือเป็นการรุกรานนะครับข้อ4การโจมตีอย่างไม่เลือกเป้าหมายของกัมพูชาต่อพลเรือนและสถานที่สาธารณะถือเป็นการลุกรานอย่างชัดเจนและเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงโดยเฉพาะอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่1และฉบับที่4รวมถึงตราสารระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชนต่างๆเช่นอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กอนุสัญญาว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อสตรีในทุกรูปแบบและอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิของคนพิการนอกจากนี้การวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเมื่อไม่นานมานี้ของฝ่ายกัมพูชาถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาซึ่งไทยขอประณามอย่างรุนแรงที่สุดข้อ5ไทยปฏิเสธข้อกล่าวหาของกัมพูชาที่ไม่มีหลักฐานรองรับในทุกเวทีครับและในทุกประเด็นอาทิข้อกล่าวหาว่ากองทัพไทยรุกรานและสร้างความเสียหายแก่ปราสาทพระวิหารเป็นต้นและข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการคุกคามแรงงานกัมพูชาในประเทศไทยซึ่งฝ่ายไทยได้ส่งหนังสือชี้แจงข้อเท็จจริงไปยังทั้ง ILO และ UNESCO นะครับ ILO คือองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติโทษ UNESCO นะครับ ILO คือองค์การแรงงานระหว่างประเทศนะครับส่งหนังสือชี้แจงไปทั้งคู่แล้วประเทศไทยชื่นชมข้อ6นะครับประเทศไทยชื่นชมบทบาทของมาเลเซียนะครับในฐานะประธานอาเซียนที่อำนวยความสะดวกให้เกิดการประชุมสมัยพิเศษขึ้นนะครับซึ่งนำไปสู่การบรรลุข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชาเราขอขอบคุณสหรัฐและจีนที่มีบทบาทสนับสนุนให้การหยุดยิงเกิดขึ้นอย่างไรก็ดีเป็นที่น่าผิดหวังอย่างยิ่งครับที่ฝ่ายกัมพูชายังคงละเมิดข้อตกลงหยุดยิงหลายครั้งในหลายพื้นที่ซึ่งแสดงถึงการขาดความจริงใจของกัมพูชาอย่างชัดเจนในการนี้ฝ่ายไทยจึงขอเรียกร้องให้กัมพูชาเคารพและปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างเคร่งครัดข้อ7ฝ่ายไทยยังคงมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีผ่านกลไกทวิภาคีที่มีอยู่โดยไทยตั้งใจจะเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ General Border Committee GBC ในวันนี้นะครับ4ไปจนถึงวันที่7สิงหาคมนี้ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ด้วยความจริงใจและสุจริตใจเพื่อให้เกิดการบังคับใช้ข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดรวมทั้งการวางกลไกเพื่อปฏิบัติตามข้อตกลงดังกล่าวในเรื่องนี้ผมขอเรียนข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการประชุม GBC ว่านอกเหนือจากที่เมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้วและการบรรยายสรุปแก่คณะทูตเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ GBC เนี่ยเป็นกลไกระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยหัวหน้าคณะฝ่ายไทยคือพลเอกณัฐพล นาคพานิชผู้ช่วยรัฐมนตรีช่วยรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับสำหรับฝ่ายไทยได้มีการจัดประชุมเตรียมการมา3ครั้งนะครับโดยคณะเลขานุการ GBC ฝ่ายไทยได้เดินทางไปมาเลเซียแล้วตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้และอยู่ในระหว่างเข้าร่วมการประชุมของฝ่ายเลขาระหว่างวันที่4ถึงวันที่6ก่อนที่จะมีการประชุม GBC สมัยพิเศษในวันที่7สิงหาคมทั้งนี้มาเลเซียสหรัฐและจีนได้รับเชิญให้เข้าร่วมสังเกตการณ์เฉพาะในการประชุมวันที่7สิงหาคมด้วยนะครับทั้งนี้พี่น้องประชาชนสามารถติดตามพัฒนาการการประชุม GBC ได้จากการแถลงข่าวและใน Facebook ของศูนย์เฉพาะกิจสบทกนะครับข้อ8นะครับสาระสำคัญของการบรรยายสรุปเมื่อสักครู่นะครับข้อ8นอกจากการประชุม GBC แล้วกลไกทวิภาคี
ที่จะมีต่อไปก็คือ JBC หรือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม Joint Boundary Commission โดยไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม JBC ในเดือนกันยายนนี้นะครับโดยหวังว่ากัมพูชาจะเข้าร่วมด้วยความจริงใจเพื่อหาทางออกร่วมกันในประเด็นเขตแดนที่ยังค้างอยู่ข้อ 9 และข้อสุดท้ายนะครับฝ่ายไทยขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชายุติการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารซึ่งมีขึ้นแทบจะเป็นรายวันนะครับและกลายเป็นเรื่องปกติเนี่ยนะครับล่าสุดข้อกล่าวหาว่าไทยกำลังอพยพคนออกจากสุรินทร์เมื่อคืนนี้เองนะครับเพื่อเตรียมการโจมตีกัมพูชาก่อนการประชุม GBC เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ไม่เป็นความจริงอีกเช่นกันนะครับการกระทำที่ไร้ความรับผิดชอบเช่นนี้เป็นอุปสรรคต่อการสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการฟื้นฟูความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันและทำให้ความขัดแย้งขยายตัวไปสู่ระดับประชาชนของทั้งสองประเทศซึ่งมันเป็นการบั่นทอนความพยายามในการทำให้ความสัมพันธ์กลับสู่สภาวะปกตินะครับทั้งหมดนี้คือสรุปใจความสำคัญของการบรรยายสรุปให้แก่คณะทูตและผู้แทนองค์การระหว่างประเทศในวันนี้นะครับค่ำนี้ผมก็จะไปอธิบายเรื่องเหล่านี้ให้กับทาง FCCT นะครับเป็นอีกทางหนึ่งเพื่อให้สื่อต่างประเทศได้ทราบอีกทางหนึ่งนะครับผมขอย้ำอีกครั้งว่าการนำเสนอข้อมูลของฝ่ายไทยเราเน้นข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้เราเน้นหลักฐานเชิงประจักษ์เราเน้นข้อมูลที่พิสูจน์บนหลักวิทยาศาสตร์เราเชื่อว่าการเจรจาเนี่ยจะนำไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืนเราเชื่อว่าเราต้องใช้ความจริงมาคุยกันนะครับบนพื้นฐานของความสุจริตใจFake News ไม่ช่วยนะครับในกรณีเหล่านี้สุดท้ายนี้ท่ามกลางสงครามข่าวสารและการบิดเบือนข้อมูลอย่างแพร่หลายผมขอเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนไทยนะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันบริโภคข้อมูลข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณก่อนแชร์ต่อนะครับและติดตามข่าวสารที่เชื่อถือได้จากหน่วยงานราชการและขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลไทยจะดำเนินการอย่างสุดความสามารถอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยตลอดจนสิทธิและความปลอดภัยของประชาชนซึ่งเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญสูงสุดมาโดยตลอดครับนั่นก็คือทั้งหมดของการสรุปการบรีฟคณะทูตเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับผมจะขอกล่าวเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Good morning, members of the press. I thank you for joining us for this session, both those of you who are present here and those following online. I will provide a debrief from the briefing on the Thai-Cambodia border situation for the diplomatic corps and representative of the international organization that has just concluded. The briefing was led by the Foreign Minister himself. The objectives of today's briefing is a follow-up from the previous briefing provided by the Ministry of Foreign Affairs. Relevant international organizations were also invited to the briefing today to be informed of Cambodia's violation of international law. The briefing aims to inform the participants of Thailand's actions and stance on this border situation and focuses on the development following the first day of clashes on the 24th of July 2025, up until the conclusion of the ceasefire agreement reached during the special meeting held in Putrajaya, Malaysia on the 28th of July. However, it is regrettable that despite this positive development, the Cambodian side continues to violate the ceasefire in a number of areas of Thai territory, as well as international law, in particular in the international humanitarian law, and various treaties to which it is state party. The participants today, we had the Foreign Minister delivering opening remarks, setting the tone for the briefing, followed by the briefing from the Director General of the Department of East Asian Affairs and the Director General of the Department of International Organizations. The sessions was attended by representatives of 74 diplomatic missions, one organization, which is the EU, and 16 international organizations, totaling over 121 participants. The Foreign Minister gave opening remarks and outlined the objectives for the international community
to get accurate information regarding the situation and key developments. He clarified Thailand's position on the special meeting in Putrajaya on the 28th of July 2025, which led to the ceasefire agreement and the importance of its compliance. He also stressed that the conflict with Cambodia is certainly not in Thailand's interest, and I would like to highlight that point. But it is disappointing that it was the Cambodian side who started this conflict. Next, Mr. Piyapak Sijaran, Director General of the Department of East Asian Affairs, gave an overview of the sequence of events on Thai-Cambodian border situation from before the initial clash on the 28th of May through the present. He also outlined the forthcoming bilateral meetings, namely the GBC and the joint JBC, Joint Boundary Commission meeting to be held in the near future. He reiterated Thailand's position and approach to de-escalating tensions and resolving the situation through peaceful means. Then, Kun Pinsudai Chayanam, Director General of the Department of International Organization, provided information regarding the violation of international law, including international human rights and humanitarian law, and various treaties that the Cambodian side has violated. She addressed Cambodia's dissemination of disinformation in international fora, as well as Thailand's action to clarify the facts and lodge protest in relevant multilateral platforms. I shall summarize 9 salient points from the briefing as follows. First, Thailand is a responsible member of the international community, a principled nation firmly committed to peace and international law. Thailand is determined to foster cordial relations with Cambodia on the basis of good neighborliness. However, it is regrettable that this goodwill has not been reciprocated by Cambodia, who since the beginning of this year has repeatedly carried out provocative action against Thailand, initiated the use of force, and violated a number of international obligations. Second, Thailand has a clear and verifiable evidence to indicate that Cambodia was the first to initiate the hostilities and launch indiscriminate attacks. As a result, civilian infrastructure such as petrol stations, convenience stores, hospitals, schools were severely damaged. These attacks also led to the death and injuries of civilians, including innocent children, and forced hundreds of thousands of local residents to evacuate to temporary shelters. All these tragic consequences were directly observed with their own eyes by members of the diplomatic corps, defense attaché, and the Thai and foreign media during the field visit arranged by the Thai side last Friday, 1st of August 2025. Third, Thailand's response is a legitimate exercise of the inherent right to self-defense in accordance with Article 51 of the United Nations Charter in order to protect the country's sovereignty, territorial integrity, and the safety of its people. Our military operations were measured and proportionate, fully consistent with international law, and strictly limited to targeting Cambodian military infrastructure. Therefore, it does not constitute an act of aggression. Fourth, Cambodia's indiscriminate attacks on civilians and public facilities constitute clear acts of aggression and clear violations of international humanitarian law, particularly the First and the Fourth Geneva Conventions. These actions also breached various international human rights instruments, such as the Convention on the Rights of the Child, the Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, and the Convention on the Rights of Persons with Disabilities. Moreover, the recent use of anti-personnel landmines by the Cambodian side is a serious violation of the Ottawa Convention, to which Thailand condemns in the strongest terms. Fifth, Thailand
rejects Cambodia's unfounded allegations in all fora, including the allegations that the Thai armed force invaded and caused damage to the Pravihan temple, as well as the baseless claim regarding the harassment against Cambodian workers in Thailand. In this regard, Thailand has formally submitted letters to the United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, or UNESCO, and the International Labour Organization, or the ILO, to provide factual accounts of the situation, denying such accusations. 6. Thailand appreciates Malaysia as ASEAN chair in facilitating the special meeting that led to the ceasefire agreement between Thailand and Cambodia. Thailand also thanks both the United States and China for their support in this regard. However, it is deeply disappointing that Cambodia still violated the ceasefire in multiple occasions and areas, reflecting Cambodia's lack of sincerity in its implementation. In this regard, Thailand urges Cambodia to fully and strictly comply with the terms of the said agreement. 7. Thailand remains firmly committed to resolving the border situation through peaceful means. Under existing bilateral mechanism, we will participate in the upcoming General Border Committee meeting scheduled from the 4th to the 7th of August in Kuala Lumpur with sincerity and in good faith, with the aim of ensuring strict implementation of the ceasefire agreement and establishing a mechanism to observe its compliance. I would like to take this opportunity to provide more information regarding the GBC meeting. The GBC is a joint mechanism at the Ministry of Defense level, with General Nattapon Nakpanit, Acting Minister of Defense, as Thailand's head of delegation. On the Thai side, we have had 3 preparatory meetings prior to the GBC meeting. Thailand's GBC Secretariat team already departed Malaysia yesterday evening. They are now participating in Secretariat level meeting today until the 6th of August, before the extraordinary GBC meeting on the 7th of August in Malaysia. The United States and China are invited to participate as observer in the extraordinary GBC on the 7th of August, along with Malaysia. Those who are interested may follow up updates through the press briefing and on Facebook page of the Ad Hoc Center for the Thai-Cambodia border situation. 8. In addition to the GBC meeting, the next bilateral mechanism to be convened is the Joint Boundary Commission, or the JBC meeting, which Thailand will host in September. We hope that the Cambodian side will participate in good faith with a view to moving forward the outstanding boundary issues. Finally, 9. Thailand calls on Cambodia to cease the distortion of facts and the dissemination of disinformation, which have almost become a daily practice. The latest disinformation attempt was actually last night on the allegation that the Royal Thai Army has ordered the evacuation of Surin province residents within the night in preparation for launching an attack on Cambodia ahead of the GBC meeting. Such statement is false and very misleading. It's fake news. This irresponsible conduct hinders effort to foster a conducive environment for rebuilding mutual trust and confidence. It also risks escalating the issue into the conflict between the people of both countries, which will undermine efforts to bring back the cordial relations we all desire. That concludes the summary of the key points presented during today's briefing for the diplomatic corps and representative of the international organization. I would like to reiterate that information presented by the Thai side is based on verifiable facts, supported by empirical evidence, and grounded in scientific principles. We continue to believe that negotiations leading to lasting peace must be based on truth and conducted with sincerity. Lastly, amidst information warfare and widespread misinformation, disinformation, the Thai people are called to stand united and to consume information and news with due diligence before sharing it, and to follow reliable news from official sources. Please rest assured
that the Thai government will do its utmost to protect Thailand's sovereignty and territorial integrity, as well as to safeguard the rights and safety of its citizens. This has always been our top priority. I thank you.